Na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikangachim ian Siju bilongen a·a be·wakaniko nikangna gita man·jok. A·a ruronganiko nikangna gita man·ahamo. Ian dakgiparangara walni somairango ong·genchim ong·ode simsaksona gita man·ja, ba tusimeting somairango ga·akgenchim ong·odemo, ruronggenchim ong·ode. Deken ripengrang na·simang ia video-ko share ka·na gita gualnabe, maina share ka·anichi saksa sakgipinona sokangenba, je dakode ta·rake uie ma·sie ra·na man·na gita. Deken na·simangni channel-ko namnikgenchimode subscribe ka·e donangbo, je dakode notification ba gital update dakgiparangko na·simang ia channel-o niksona man·na gita. Iasan ong·aigen da·alni video-de, na·simangna uiatanide, nisoenggipa pilakkon mitela, A·chik a·song tangbangchina.